Leikashibing sanabing, nathum saikorali welcome sālei channel li, ES Ningshen nei, rāngarumkhamiva ningshishi haira. Nathum mi kachungkhana katong khami theilaga kachungkha ning ringphānai, Varivarali masotmidalei. Na Varivarali leikashi, Varivarali khangavapa mirin china ringngaidaleila, Varivarawui khamashung khangarong Varivarali na theingaidaleila, channel hi nawui vang sokhami sālākra kaji iwui shitkasangnei. Iwui theikakhui teokha, ili Varivarana tammikahai, kala iwui mirin experiences eina ina hi khamashung hi khangarongnei da Varivarawui tui eina ngasunda ina nathumli katomkahaida ina channel hi kashok sānei. Ningshinaira nathumna katong khami chiwui vang. Ningshinaira, ningshinaira, chi hānglui, hāngluishingai haowai. Nana kalikha subscribe masāakha mashola subscribe sāmilu. Nawui vang kannāya jiakha, nana mashola mi kateilila share sāmilu, nawui khongnainaoli, nawui ngasotnaobingli. Nali kannāakha athumwui vangla kannālākra kaji iwui shitkasangnei. Kala nana sāpaiakha like button na nammisi chiakha iwui vangla, nana katommidalei, kala nana nganāmidalei, nawui vang kannādalei kaji ina kathei samphangra. Varivarawui tuina aja ithumli khi hāngli chi ithum nganāngarumsei. Na maphaningyāngaira Varivara hi kayākha hakmaha. Varivarawui tekhamatei, aja Varivarawui attributes, Varivara hi kachikathā Varivara khala chi ithumna khararchan hi eina yangngarumra. Sanglasei. Philistinenaobingna Varewui oko ngapaikhuida athumna Ebenezer wui eina Ashdod li khuivai. Chieina Philistinenaobingna Dagonwui shimli khuiungda Dagonli ngalenda unghai. Kala akhama kathā Ashdodwui mibingna ngathor thakva thuikhayang tharan, yanglu, Prohowui oko ngalemli Dagon khumsham eina leisai. Chieina athumna kharewui takam eina khāngmathotluishita. Kha akhama kathā ngathor thakva ayanglui kaji eina, yanglu, Prohowui oko mangāli ngakhumsham haida Dagon angummang leisai. Kaja akuila apāngla katatshok hailaga khamong pheili leisai. Chiwui vang eina Dagonwui pāngmonbing, kala chiwui shimli kazangbingla aja eina tangda khamong pheili manaikaza chiwui vangna. Kaja Proho nathumwui Vare hiya, varebingwui Varena, kala prohobingwui Prohona, reikhamataiya, pangshapa, khangachee khangachā Vare, michang makasā, kala akhangai makakhuiya Varena. Atam hitharan, Philistine keinungli kapam mi saikorawui vang khamathān ringphā zimiksho ngasāsai. Philistinenaobingna rai yuihaokida, athumwui yangkashibingli yuihaokida, athum mathānlaga, kumhei sālaga, laa sālaga, dance sālaga, athumwui Vare chili masot chikatda leira. Kala yangkashibingwui Vare, Israelwui Varewui ningkhami oko chila athumna ngapaithuida athumna chili khuirai. Kala Israelwui Vareli athumna, athumwui Vareva yanglu, athumli makanmirarthura, ithumwui Varena hakmeida athum phungshoklaga kachangkhat athum athumwui Vare chili khayāmilākda leira. Ithumna khararchan hi teokha phaptāmeipaikhavai ina backstory nathumli teokha phākei. Israel eina Philistine rai kasā atamnei. Atam hili Elina kaphungmong. Elina pāngmon sāda ana Israel hi yangkasang, ana judge kasā atamnei. Israel hili ana kum 40 yangsanga da hānga. Israelna Ebenezer kaho apamli camp sāi, rairum semmi. Kala Philistinena Aphek kaho apamli rairum semda athum marlāk eina rai khangarar atamnei. Rai khangarar hili Israel maikashi haowa, Israelwui vang khanang khavai atam ngasā haowa, Israelwui raimi mi 40,000 thihaowa. Chichāwui shimli ning kazālāk eina ningchot shunda athum kakhanang eina hankaung atamnei. Ichichāwui ningli athum phaningda leira, kathāda Varivarana ithumli maishi ngasak haokhala da. Israelwui kathānabing kala khararnao sangbingna athumwui zan ngazek, athum ngashan ngarumda kathāhaosikhala, Varivarana ithumli maishi ngasak haira. Khiwuivang eina Varivarana ithumli maishi ngasak haokhala? Varivara ithumli maleimithula? Athumna discussion khuikahai, kathā kaphāra, kathāda sākaphārakhala da. Athumna phaningungda leira, atam kachida Varivarawui ningkhami oko hi raipam chili khuikharā atam tharan, Varivarana atam kachida ngasomi, kala Varivarana khayuiya chi mimi Israelli. Thākha ithumla aja Shilohli leida khalei ningkhami oko hi ithum hili phungrālaga ithum Varivarāwui ming eina ithum rai ngararsa. Varivarāna ithumli ngasomiranu, khayui chi ithumwui ngasāranu da athumna chithāda kaphaning. Kala chithāhaosa da decision kakhui eina mi chihovāhaowa Shilohli. Eliwui naomayara Hophni eina Phinehas Varivarāwui sheba sāda Varivarāwui shim chili otram ngathasai. Kala mi chihokhavā china mashoila Elili ngahānda leirai. Eli, Eli, ithumli ngachonmilu. Varivarāwui ningkhami oko hi ithum raipamli makhuikhavā masāpaimara. Ithum maishihaira. Ishiwui raimi mi thingmathi, thingmati thihaira, ara Philistinena yuihaira. Ithum Varivarāna mangasomiakha ithum upai maleimana. Varivarāwui ningkhami oko hi ithum raipamli khuivāda khayui samphangda ungrāsāka da unghāngda leira. Elinala Varivarāwui mibing khayui ngasāranu da ana khamiya mida chiho kachangda leira. Varivarāwui ningkhami oko chi raipamli khuivāhaowa, chili Hophni eina Phinehasla ngasorai. Athumna Varivarāwui ningkhami oko rākashung einava raipam chili ungkatā eina Israelwui camp chili athumwui ringkaphā khamathān, athumna Varivarāna rākhayuimilākra kaji eina athum vāhaowa chi, athumna athumwui khamathān khon yang ngalei eina da nganuka. Athumwui khon chi Varivarāli athumna shitkasang jinikha kathākhala, kha athumwui shitkasang chi Varivarāwui tuingashit oko chili khaleina. Varivarāwui tuingashit oko hi ithumli leihaokida ara Varivarāna makashoi ithumli khayui chi milākra da athumna maholāk eina athumna ringphai kala athumwui khon chi Philistine camp eina tangda ashai chi. Thākha kayākha marda athum vaoda leira do yang. Philistinewui camp li akshā atam tharan Philistinenaobingna, yo, Hebrewwui camp li khi shokda khalei do, athum chiyākha khon zāda khalei, hi khon hi kathāhaoda, khi khon khala da athumna ngathinga chi. Athumna khangathing atam tharan Hebrewwui camp li athumwui Varivarā rāzanghaira chi da kashā eina Philistine raimi kachiva ningsuitāhaowa, kala athum tharinghaowa, athum ngacheehaowa. Iyavo, kala kashi, nali khipāna kanmira, O Philistine, ithum maishihaorali. Varivarā camp li rāzangkahai hikathā ithum mashālākrangai da athum ngacheeranghaowa. Athumna phaningungai, Egyptli Varivarāna sākahai, Varivarāwui themsak, Varivarāna Egyptnaobingli kazāsa kashi, kala awui tandi ana khami, kala ana sākahai saikora chi Philistinenaobingna makashā maningmana. Shāhaokida athum tharinghaowa, malung ringhaowa. Philistinewui camp li zatda ngacheeda leilaga athumwui kathānabing kala athum akha eina akhala katom ngarokda leira. Kathānabing china thuilaga, He Philistinenaobing, mayorshoklu. Na mayorshokda rai hi ngararlu. Israelnaona arui nawui rao kasā thāda na Israelwui rao sāngaila? Chithāda rao mangasākhavai na mayorshokda malung pingda rai hi na ngararlu. Na rai hi yuiphalungki kajina, na malung pinglu, mayorshoklu da athumli katoma. Akhama athum rai chi haophokluihaowa. Israelna Varivarāna somida athum yuilākra da athumna malung pinglāk eina zatlākda leira. Philistinela athum ngacheerarang sālala, athumla rao masāngaimada athumla malung pinglāk eina, mayorshoklāk eina, sākashap eina athumla rai chi ngarar kachangda leira. Israel vang khanangkhavai zimiksho ngasāluihaowa. Athumnava Varivarāna somihaira, Varivarā ithumli zanghaira, Varivarā ithumli leihaira da phaningsālapai. Kha Varivarāna athumwui rai chili mangarummanei. Varivarāna athumli mangasomimana. Israel maishihaowa, maikashi jilaga, pailāk eina maikashi maningmana, kha zakshilāk eina maishikahai. Israelwui raimi mi 30,000 thihaowa. Eliwui naomayara Hophni eina Phinehas raipam chili thisanghaowa. Chimang maningla Varivarāwui ningkhami oko chi Philistinenaobingna ngapaithuihaowa, athumna capture sāthuihaowa. Kayākha wukkhanang zimiksho do. Pao hi ungmikhavai Benjaminwui mi akha raipam chiwui eina yāmunglaga awui phahon sārkhakta, awui kuili ngalei neolaga, chaplaga, a khananglaga yongung kachangda leira, pao hi unghāngkhavai. Benjaminwui mipā china ram chili pao unghaowa. Raipamwui pao zakkashi hi shālaga mi katongkhana chap ngachai. Israelnaobing katongkhana athumwui ningkachot phongshokda vāhaowa ji. Elina awui shimkyang chili pamkhongnaoli pamda ana ngashanlaga, Varivarāwui ningkhami oko raipamli kathā sānikhala, Varivarāwui mibing kathā sānikhala, inaomayarabing kathā sānikhala, athum kathāda leirakhala da phaninglaga a chiwui report, chiwui pao shāngailāk eina honpamda leira. Benjaminwui mipā hina nganai mamānlaga, Eli, Eli, da ala pao unghāngpai, yāmkachangda, yonglaga Elili vaolaga unghāngda leira. I arui raipamwui eina kharāna. Ina pao khaunga. Raipamwui eina kahāng atam tharan Eliwui ningli malung ringda leira, kathā kachangda leikhala da. Inao hāngmilu, kathākhala, kathā mameida leikhala da ngahāna. Mipā china, maikashi zimiksho ngasāhaira. Israel aja maishihaira, Philistinena Israelnao mi 30,000 sāthathaira. Ithum maikashi rai chili ithum mayuirarthura. Nawui naomayara Hophni eina Phinehas la raipam chili thisanghaira. Langmeida Varivarāwui ningkhami oko chila Philistinenaobingna khuithuihaira. Ngapaithuihaira, athumna capture sāthuihaira. Varivarāwui ningkhami oko ngapaithuihaira shākhaleo da Eli ngaitālaga awui akhong teklaga a thivāhaowa ji. Kayākha wukkhanang khararchan do. Eli chi atamli kum 98 kārasai, kala a sārāokida mikla ngazanrasai, mikla matheithura da hānga. Kala a mila thāhaokida ana support makharara. Awui akhong teka ji. Israelwui ramli hiyākha khanangda leilaga, hiyākha chapngachāda leilaga, akashongva Philistinewui ramliva athum maholaga, dance sālaga, laa sālaga, athum kumhei sāda khaleina, athumwui Varivarāli khayā mida khaleina, athumwui Varivarāli tekhamatei khayā khuirāda khaleina. Kala athum kumhei sālaga ringkaphā atam hitharan, khi mashokla ina nathumli teokha, hi khararchan hi ina leishilāk kahai khararchanna, kala iwui vang thāda ning ringphāna chiya. Varivarāwui tekhamatei nathumlila phongshokngai. Atam hitharan, Philistinebingna rai chi yuihaokida Varivarāwui oko, Varivarāwui ningkhami oko chi Ebenezer pam raipam chiwui eina khuirālaga, athumna ngazekda leira, athum wungnao phangāna. Ashdod, Gaza, Ashkelon, Ekron, Gath. Ya, athum wungnao phangābing hi Philistine, athumwui khararnaobing kala wungnaobing china athum discussion khuikāda leira, hi Israelwui Varivarā hi kathāhaosi ithum. Hi Varivarā hi khi sāhaosi da phaningda leira, athum ngazekda leira. Athumwui decision li, oh, ithumwui Varivarā Dagonna ithumli khayuimihaokida Dagonwui shimli haisāhaolu, kala Dagonwui shim chili, Dagonli kachigat sāda yang, Dagonli kachithei sāda yanglu, Israelwui Varivarā nali khuirāda lei, awui pheili unghaimihaolu da athumna decision khuida leira. Kala Varivarāwui ningkhami oko chi Ashdodli khuivāhaowa. Ashdodli khuivālaga Dagonwui shim chili, Bible liva Dagonwui ngalenda hai da hānga. Kha ina kaphaningli, athumna, yanglu Dagon, ithumna Israelwui Varivarā hi na mangāli khuirāda lei da pheizingli, awui pheili haida leira. Athumwui ringkaphā Dagonli athumwui ningkashi khami eina ngasoda Varivarāwui ningkhami oko chi athumna awui pheizingli haida leira da khui. Akhama kathā, Dagonwui pāmonbing china Dagonwui shim khamong shu atam tharanliva, Dagon chi kathā sāmara? Ngakhum shāmeina, yang hazingli, floor li ngakhum shāmeina leisai chi. Yo, hiva Dagon hi kathā kahai? Hi Dagon thuilu da yang. Dagon, athumna Dagon chi khaning kālaga Dagon chi apamli vāhaimi. Kha hina makumda. Kakhane zimiksho thang, pāngmonbing china Dagonwui shim chi khamong kashu atam tharan, aruivava, wa, athum matakhak kavā, athumna yanglaga kasui leira. Dagon chi akuila makā, apāngla makā, asāmang ngakhum shāmeina Varivarāwui ningkhami oko mangāli Makhumsham eina leisai ji. Awui akuina awui pāngva khamong pheili tātungngairasai ji, ya. Athumna theilaga kasui leira, kasui mang maningla khangachee ngachee leira, kathā kaikhara da phaningchāng leira. Chieina athum ngacheenaowa, kathā kaikhara hi da athum ngacheenaowa. Ha, Varivarana Ashdod chi apam chili Varivarawui, awui tandi, awui pāng chiwui mibing chili leisai. Kalāshilāk eina Ashdodli first ungtai chang Varivarawui ningkhami oko chi. Chieina Varivarawui tandi chila athumli first ungtai. Varivarana mi kachungkha thingsākhaowa, makathibing chi moksā ya. Yo, moksā kashok kakazā chi. Moksā shokhaibingna theira, na moksā shokhai jiakha na theira kha. Ha, ina, i class 10 kālei kha matric thāda kha, matric thācham kho chi exam thāhaoki kaji atam tharan moksā chi iwui mindli shokta. Matric exam kathā chila moksā eina shok, moksā eina thāngarum jina. Moksā chi amaili shokta, amai hiyākha wor ya, amikla wor, amaila wor, akhamor tangkhaila wor, yanglu iwui sak chi. Pura chipi thāda, mina yanglaga ngachee kapai, chikathā zakmaina ina exam vākathāna. Exam kathā atam tharan ringkashi maringkaphā chi chang. Moksānao, iwui chi moksā chi mahakmada kateonao mangmei, chithā sālala, katonga ngashei akuina na khangasheina. Athumwui moksāva hiyo hiyo haki chi. Moksā kashokbingna theilei, ya, chiwui sip kasā, chiwui kakazā chi. Ashdodli pamda khalei mibing chiwui asāli moksā. Mi khipā khararnao nashinao matheila moksā. Ya, sip kasāna athum hāngphai maleimada leira. Mi kachungkhala thida lei. Chimang maningla athumwui zākhavai mangkhavai, athumwui shakei, athumwui lui sākhayangkhavai. Shiwokna shiwok aram chili chang. Chieina iwui mibing hina athumwui chapkhangachā khon hi, athumwui ringkhanga khon hi kazingram kashungngaira chi. Kashung phalungra, mi katonga moksā eina kazālaga, ya, ringngalaga pamda khalei chi. Chieina athumna thaklāk eina Philistine naobing hoda, ya, aja Varivarawui oko ishiwui Ashdod hili kahai hi ithum mamayāngaimana, hi khuithuihaolu, irambing, iramnaobing thisārhaora hithākha, Varivarawui pāng chi ithumwui tungli, kachot kachāng ithumwui tungli tāshungngaira da athumna khangazei atam tharan, athum yara musical chair ngareokina. Ashdodwui eina Varivarawui ningkhami oko chi athumna Gathli khuivāhaolu da hānga chi. Chieina Gathli khuivāmikahaina. Gathli shikha ungkahai atam tharan, tākam eina Ashdodli shokkahai tākam eina Gathlila ungshok. Gathliwui mibingla moksā kakazā ya. Moksā, shiwok, athumwui ram chili kathi kazār ringkhanga khon Gath makhāngrarthuda, chiwui mibing makhāngrarthuda, vaophokhaowa athum ringkhanga khon chi, ha, wungnaobingna shāda athum meeting pamlihaowa, kathāhaosi da athumna ngahānli, kala athumna, ningkhami oko hi Ekronli khuivāhaosa da Ekronli khuikavāna. Ekronwui ram chili khuikavā atam tharan Ekronwui mibing china, yo, maningchāngmana, ishi maningchāngmana, ithumli thihaolu jila, ithumli sāthatkhavai kasāla nathum. Varivarawui ningkhami oko hili makhuirāpaimara da mamayāmithumana chi. Athumna meeting pamluishitda athum phaninga, kathāhaosikhala, hi kathāhaosikhala, Varivarawui pāng, Varivarawui tandi lākla shokda khalei saikora hi maningakha ithumli kalāshida kashokla? Athum mi teokha pungpākahaina. Kala athumna chiwui pāngmonbing, athumwui pāngmonbing, athumwui khanongbingli holaga, Varivarawui ningkhami oko hi ithum hanung chuhunghaoga da phaninga. Kha kathāhaosi, hi kathāda sāsi ithum matheimana, nana kha hāngmilu da athumna khangahān eina khanongbing china, Varivarawui ningkhami oko hi shihaora, nana phununghaora, Israelli hanungngasakhaora chiakha khalem eina khamasai eina maungngasaklu. Kha nathumwui khayon chikat sangmilaga khuiungngasakina. Chieina arui wungnaobing china, khayon chikat chiva khikhala, chi ithumna kathāda sangmira da ngahāna. Athumna ngahānkai. Nathumwui ramli ngaraichāda Varivarāwui tandi, Israelwui Varewui tandi ungtai, kala chiwui kazāt moksā zak, sinā eina sākhuilaga moksā zak, nathumwui ram phangāwui athishurda moksā zak, sinā eina sākhui phangā sangmilu. Kala shiwokna nawui ram chili sākhayang kahai thāda, shiwokwui zak, sinā eina sākhui phangā sangmilu. Laga Varivarāwui ningkhami oko hi hanungngasaklu da hānga. Kala athumwui ina thāda nganālaga ina Bible chi pālaga athum hi thangmei kachangkhatai, Philistine bing hi thangkhamei chang. Khanong china hānga, chimang maningla Varivarāwui ningkhami oko hi kathāda khuingasakra, kathāda chihoungra, seigari kathar akha sākhuilu. Kala seiva khani, seiot masinglākrang kaji, maphunglākrang kaji, seina mimangda khalei seiva nao, seinao chiva narhailaga tuknaraolu, kha seiva khani hi seigari chiwui tungli Varivarāwui ningkhami oko hi sang, nawui khayon chikat chi sanglaga chihounglu da hānga. Seiva khani hina ngatarda Beth Shemesh, Israelwui ram chili vākha, hi Varivarāwui, Israelwui Varivarāwui tandina, kala Varivarā china shokkhangasakna da theipaira, kha kalikha seiva khani china Israelwui ramli mavāla kateili thuihaiakha ithumli kalāshida shokhaina, shokpapākahaina, hi athum Varivarāwui pāng mazangmana kaji theipaira da hānga. Phaningyanglu. Firstly, seiva khani, ina thāda phaninglaga matakhak kahai, athumwui thangkhamei chi. Seiva khani hi, seiva chi seiva hānglaga, seivabing hi sāshida leira, nao leikahaibing yang sāshi kazangda leira, kala anao chi chiholu kaji chi mamayāmara da chang. Kala ina chi hānglaga ishāvā ramli pamda lei, ishāvāna awui, ishi sei makaimana, sei maleimana ishi. Kha harva, ishili harva akha sāshilāk kahai ya, awui harnaobingli mathālāk eina khayang harva akha lei. Ishāvāna hānga, harva hiva sāshinaiya, ngalemlila mavāpaimana. Ai, yamthuiya ya. Awui sākashi chi, awui naobingli sāzapaishina da ana yamthuiya, ana khuithuiya. Iwui pai maleimana ina, harva chili nana zatmi kazat atamli na ngalemlemli mizatno da hāng jitla. Thāda harva chi ara, na for example, har tukhuiki kaji kathāda tukhuiura, ya, ishiva, ishi harshim sākalaga harshim alungli kakai maningla thāda kayāngli kakai ngasāhaokida, naoda har tukhuiki kaji kha nawui har chi nali ngachishonhaiakha da ina ali, ishāvā nawui ngalemlemli zat chi nana har zat chi mizāsa chiya, harnaobing chi rāra. Kala harva chili zāsa chiya, naoda tukkakhuila paimeira da hāng jila. Ishāvāna, harva chi sāshinai, kala harnaowui ngalemli khipālila marāngasakmana, makai jihaowa, kala ana yamngathumhaowa da hānga. Harvana awui naobing chili yang ana yangngasang chi, ana machiholākmana. Seiva chila awui nao chili machihongaimara. Kala, kathāda awui ana shimānda khalei seinao chi ana nothāhailaga seigari phunglu jilaga ana kasā eina phungzatpaira da. Ina thāda phaningkhayang ko. Kha hāngkahai khanong china hāngmikahai, hithāda sālu da hāngkahai tacham taram eina Philistine wungnaobing china sāi. Kala Varivarāwui ningkhami oko chi seigari kathar chili sāngai. Varivarāwui vang athumwui khayon chikat Varivarā ali, Israelwui Varivarāli tekhamatei khami, ya, ali masot khami eina Varivarāna Varivarālāka da kachithei sāda athumwui khayon chikat, shiyokwui azak phangā, moksāwui azak phangā chila sinā eina sākhuilaga sāngai. Seigari kathar chi seiva khani china, seiot maphunglākrang kaji khani china phungzatdai da hānga. Kala sei chi khonglaga zatdai. Ina phaningvālaga sei chi chapkachangda leira, awui nao nothālaga zatda khalei chi. Ya, sei chi chaplaga zatda leira. sai chi kahāng manganāranmana. Achava, kha kahāng nganālāk eina ana khonglaga ana zathaowa ji. Ngatartina zata jiko. Ha, awui chānwui ngatarti eina Bethshemesh shong, Philistinewui ram eina Bethshemesh vāhaowa da hānga. Wui shongla mangarei, yā shongla mangarei. Ngatarti eina kazat chi theilaga, nganaobing chi matakhak haira. Athumnala vālaga shurvai, kathāoni khala vāyangsei da, athumla shurvai, kala Bethshemeshwui thari eina tangda shurvai da hānga. Hi atam hitharan Israelnaobing gehuwui makahat atam sāhaoda gehu hatsāya da hānga. Gehu hat mahungda leilaga athumna yangkakaina Varivarāwui ningkhami oko chi rārāda khalei chi theilaga athum ringkaphāna hāngkhavai maleithuwa. Athum Varivarāli masotmida athum vālaga Varivarāwui ningkhami oko chi Levinaobingna khuitāda athum arui saikari chi, thingbing chi ngazarlaga, Varivarā ali sacrifice sākhavai yang, Varivarā ali chigatkhavai sai khani chi, saiva khani chila sāthatlaga chili chigatta da hānga. Khararchan hi eina ithumna khi tamkhuipai, Varivarāwui tekhamatei. Philistinenaobing eina Israelnaobing mikumona, khani rarphe, kha akhana Varivarā kathei, akhana Varivarā makathei. Varivarāwui tekhamatei chi Israelnaobing mangna kathei samphang maningla Philistineli eina tangda vātheikhangasak. Laga Philistinenaobingna aruiwui athumna khanongli khangahān atam tharan, khanongpa china khi hāng, pāngmonbing china khi hāng, O Philistinewui nganaobing, nathum Egyptnao thāda, Egyptwui Pharaohna ningkhamara thāda ning mamararhaialu. Athumna athumwui tungli tandi rātālaga athumna mibing chi, Israelnaobing chi machihongaimada athumna kahai atam tharan Varivarāwui khonshat, Varivarāwui kazā chakshi tāshungkha mi kachungkha thilaga athum ringngalaga lastli athum chihodala, nathum machiho sāda masālu da kahāng atam tharan athum kahāng nganai. Kala Philistinebing hi thangmeilāka da khui ina. Athumnala chi zimiksho chili theikhuileira Israelwui Varivarā hi khamashunga Varivarāna. Deuteronomy 10:17 li hāngkahai thāda, Varivarābingwui Varivarā, Prohobingwui Proho chi ithumna khorumda khalei Varivarā lāka. Aja hikathā Varivarāli khokharum hi kala khamahai maningla, na i kala khamahai maningla, Varivarā ana ithumli leishimida khalei, Varivarāna ithumli ngasomida khalei, ithum kala khamahaiya yurna, kala khamahaiya miphu avavana, kachangkhat Varivarāwui leikashi chi nawui tungli tāshungmichingranu. Awui tekhamatei chi ithum iyurbing kathei ngasāranu. Varivarā ali mamalailākasei. Kha awui hakkhamahā, awui pangshap, awui leikashi ithumli chitheimichingranu. Varivarā nali sokhami zimiksho ngasāranu. Ithum Varivarāwui attributes, Varivarā hi khipālāk to da ithum yangngarumluira, rāda khalei videos bingnala nali kachungkha katomira. Kha nana Varivarāwui kathara lairik chi nanala khalalaga nanala pāmilu. Varivarāwui tekhamatei ana phongshokser haira. Ana khikhala mangathumhaimana. Saikora ithumli chitheimiran, ithumli chitheimihaira. Nali Varivarāna somiranu. Amen.